Al mea nga sail lang. Nga masail lang isa isaw ka nga ka. Nga kaya ngula wit. Nalaw ko may lipo le ko ya. Malfai unga oy kaya lu malay. Kango Yesu may lipo fay mai. May kaya kaya ngula. Father, is there any way possible you can take this cup away from me? Akikilo ko Yesu kupulan na. Afay nga kaya ngula. Naisisip ako. And he took the cup with your name written on it. Na ye ko kongu le wenga ko sama le ko ka mai kele le. Angolo Yesu mai ningwa inguma. He drank it all empty. Ka ko meye fa. Ka ko se ka ko fale ko. Is able to drink it all. Naingwa. But what did he do? This is amazing. Ko kangolo Yesu ko fa kumuli pula. Malole ko. Ele ole pisi vale me fai. Ne me ai ele me ing. Ala me kung file mu. Ole oli. In the Holy Spirit, in His presence. Fakumu le lofa muki vale, le loko fa mangalo. Fakumu aye Yesu la u. Kangolo mai awe la u. He drank it all. Only for your sake.